Selâm aleyküm, dostlar! Efirde İnsta-seyaat ve bizim taqımımız kene de yolğa çıqa. Qırımnıñ eñ parlaq tabiat abideleri. Biz azırmız! Dostlar, biletimiz Aluştağa qadar, tamam şu yerden bizim seyaatımız başlanacaq. Kettik. Unikal, tabiatnen yaratılğan turistik obyektler endi bizni bekley. Olar episi yol boyu yerleşti. Mücizelerni tapmaq içün bizge Aluşta-Kefe-Sudaq yolunen ketmek kerek olacaq. Bugün biz tekrarlanmaz taş mantarlarnı, cür-cür uçan suvunı ve tuzlu qayalarnı ziyaret etecekmiz. Episini körmek içün sizge bir kün de yeter. Birinci toqtav yerimiz mına bu tekrarlanmaz Satera vadiysi olacaq. Tamam mında Qırım içün unikal olğan tabiat obyekti yerleşti ve olarnıñ serlevası taş mantarlar. Yürüñiz qıdırmaq. Demek, taşlı mantarlarnı tapmaq içün bizge Yedi Ev köyüne ketmek kerektir. Soñra navigatorda böyle koordinatlarnı tapasıñız. Amma ormanda internet çalışmay, şunıñ içün marşrutnı evelce qursañız, yolda çekişmezsiñiz. Mantarlarğa barıp yetmek içün biz güzel Satera vadisine kettik. Vadiyni ise Alaka özeni teşkil ete. Mında kezmek içün eñ tılsımlı vaqıt, şübesiz, küzdir. Yol boyu köstergiçler bar, şunıñ içün yolnı coymazsıñız. Mına on beş-yigirmi daqqa devamında mantarlarğa da yettik. 1970-nci seneleri beş metrlik mantarı apansızdan yıqıldı, oña vadisiniñ qaravulı Deyler, amma daa bir meraqlı fakt, mantarlar alâ da ösmek devam eteler. Taş mantarlar tabiat tarafından yapılğan unikal geologik abideler. Olar ava oynamasınıñ yardımı ile peyda oldı. Bir vaqıtları mantarlar yerinde büyük taşlar tura edi. Taş mantarlar tek Qırım içün degildir, bütün dünya içün unikal tabiat abide sayıla. Söz sırası, dünyada olar o qadar çoq degiller. Rusiye territoriyasında ise taş mantarlarnı tek Qırımnıñ cenübiy yalısında ve Altayda rast ketirmek mümkün. Asırlar devamında topraq tübündeki suvlar taşnıñ tübüni yuvıp-yuvıp, mına bu kibi ayaçıqlarnı yaptı. Şu ceryan alâ da devam ete. Evelsi aytqanımız kibi, böyle mantarlar Altayda, Mısırda, Norvegiyada ve başqa devletlerde de bar. Taş mantarlardan soñ Ulu Özen köyüne yol aldıq. Köyge yetip, özen yanına keldik. Mında maşnanı qaldırıp, töpege cayav köterilemiz. Nevbetteki toqtav yerimiz, Qırımnıñ eñ belli uçansuvlardan Cür-Cür olacaq, yürüñiz. Körgeniñiz kibi, marşrut pek qolay, bütünley er şeynen donatılğan, atta raatlıq içün pek çoq skemleler bar ve taş mantarlarğa baqqanda turistler mında daa da çoq. Curcurğa qadar yolnıñ uzunlığı tahminen üç kilometr. Oña yetmek içün 30 daqqa kerek olacaq. Amma yol boyu daa çoq meraqlı şeylerge rastkelemiz, şuvuldağan özen ve, elbette, orman. Onıñ eñ dülber vaqtı, mence, bu küzdir. Dostlar, biz tılsımlı ormanda bulunamız. İnanmaysıñızmı? Tek baqıñız bu tereklerge! Dostlar, yol boyu yağmur olsa, sizler içün mına böyle koşuk, yani besedkalar da donatılğan, şunıñ içün raat oluñız. Niayet, keldik. Menim artımda Qırımnıñ eñ bol suvlı Cür-Cür uçansuvıdır. Mında bir qaç manzara meydançıqları bar. Cür-Cür Qırımnıñ eñ bol suvlı uçansuvıdır. Onıñ suvu yazda bile qurmay. Eñ cesür seyaatçılar Cür-Cürğa maksimal yaqın kelip, tamam bu yerde fotosuretni yapalar. Biz de pek istedik. Elbette, güzel fotosuretler yapmaq içün mında bütün dünyadan turistler keleler. Fotosessiyalar mında alışıqlı bir şey. Biz de turistlerge baqıp, mındaki manzaradan ilhamlanıp, fotosessiyanı keçirdik. Mına nasıl fotosuretler oldı. Belli olğanı kibi, Curcurnı Ulu Özen teşkil ete. Bundan da ğayrı, özenniñ vadiysinde bir qaç köyler yerleşti. Şimdi ise biz Qapqal deresinde bulunamız. Özenniñ uzunlığı tahminen 12 kilometr, onıñ güzelligi ise bir kimseni pervasız qaldırmaz. Nevbetteki unikal tabiat abidesi Küçük Özende, deñizge yaqın bir yerde yerleşti. Seyaatımıznı devam etemiz. Nevbetteki tabiat tarafından yaratılğan mücize mına bu qayalar. Turistler olarğa Sırnıy skalı Deyler, kerçekten de olar qaşqavalğa oşaylar, amma bizim ecdatlarımız bu yerge tuzluq dey ediler ve, elbette ki, şimdi de bu qayalarnıñ resmiy serlevası aynı tuzluq. Tuzluq degen ad tesadufen peyda olmadı. Evel-ezelden bu dağlar tuz içün savutlarnı añdırğanı aqqında er kes ayta edi. Şunıñ içün oña böyle ad berilgen. Elbette, qayalarğa yaqınlaşmaq da mümkün, biz de şu fırsatını qaçırmadıq, şimdi ise hatıra içün foto yapamız. Dostlar, bugün biz sizge tek üç Qırımnıñ unikal yerlerini kösterdik. Böyle kibi yerlerniñ sayısı çoqtır. Eñ esası, em de cür-cür, em de taş mantarlarını, em de bu qayanı siz bedava ve serbest ziyaret ete bilesiñiz. Şu fırsatını saqın qaçırmañız. İnsta seyaatınıñ bu çıqışı soñuna keldi. Kelecek yayınlarda mıtlaqa körüşirik. Millet telekanalından ayırılmañız ve Qırımnı seviñiz!